sa ei lase meil üldse hingata. Väljas on jahutav tuul, aga sina seisad meil lihtsalt ees, pahandab vasakpoolne kardin aknaga. Lisaks oled sa ala lõpmata pesemata ja möödakäijad ei näe sinu pärast meie ilusaid mustreid, ütleb parempoolne kardin. Lahti sa ei käi, sinu pärast ei saa me välja lehvida ja vastasmaja sõbrannadega juttu rääkida, jätkab vasakpoolne kardin. Tegelikult ei sobi sa üldse siia maja külge. Sa ei lähe kokku ei seinaga, katusega ja kõige vähem meiega. Sa oled lihtsalt ilmetu vana aken, nähvab parempoolne kardin. No kuulge, tahab vana aken enda kaitseks välja astuda. Sobin majaga väga hästi ja teie mustreid ei varja ma meelega. Mind peaks lihtsalt vahest pesema, siis paistaksid ehk need teie mustrid välja. Ära hakka siin tead sõna võtama. Vaata vastasmaja akent. Tema on alati säravalt puhas, nii et meie sõbrannad paistavad silma igaühele, kes mööda läheb. Ja lahti käib see aken sammut. Ilusa ilmaga näed sa isegi, kuidas meie sõbrannad tuule käes mängeldes lehvivad, ütleb vasakpoolne kardin. Sinu pärast ei saa me mitte kunagi oma sõbrannadega juttu ajada, lisab parempoolne kardin. Niimoodi võtavad kardinad vaese akna kallal päevast päeva. Aken on sellest väsinud ja tunneb ennast väga halvasti. Ta on juba natuke vana, sellepärast ei käida enam lahti. Ja samuti ei ole omanik Vimbet tema pesemiseks just kõige suuremat huvi üles näidanud. Sa võiksid lihtsalt eest ära kukkuda, siis saaksime ennast lõpuks vabalt tunda, ütleb parempoolne kardin. Nüüd tunneb vana aken, et talle aitab. Ta ei suuda seda lõputut, aastaid kestnud naakumist enam taluda. Sikutab ennast hingede küljest lahti ja hüppab alla tänavale. Vana aken maandub ebakindlalt oma mitte just enam väga kindlatele jalgadele. Vaarub natuke aega, kuid jääb siiski püsti. Kui ta on piisava tasakaalu leidnud, hakkab ta tänavat mööda edasi astuma. Ega sa nüüd ometi ei kavatse jalga lasta. Nalja, tilk. Terve elu oleme siin koos maja jaganud. Mis sul ometi pähe on tulnud, vana sõber, küsib välisuks. Minema lähen siit, ütleb vana aken. Ta läks kardinatega tülli, ütleb poole seina peal lõppev vihmaveetoru. Küll ta varsti tagasi tuleb. Sellisel vanal ätil pole enam jõudu väga kaugele minna. Ja kellel sellist vana kõdu enam vaja on. Nüüdsetel majadel on hoopis moodsad aknad. Käivad üles, alla, kinni, lahti. Hüüab mitmeid kivisid kaotanud päevi näinud korsteen. Vana aken ei teinud oma kaaslastest välja. Ta lihtsalt astus oma töntsil, aga kindlal sammul edasi. Mõne aja pärast jõuab vana aken suure hoovini. Astub sinna sisse ning istub pingi peale oma valutavaid põlvi puhkama.
Oleksin võinud samuti pingiks sündida. Mõtle, kui vahva. Kõik, kes väsimust tunnevad, neile pakun istet. Saaksin kasulik olla. Ei peaks upsakate kardinate õilutsemist kuulama. Kui need vanad pleekinud kardinad ise teaksid, kui ilmetud nad välja näevad, siis nad oleksid mulle tänulikud, et nende luitunud mustreid varjan, aga mitte ei kipuks lehvima, selleks, et endale ainult piinlikkust valmistada. Ja sellised pooltolmuks muutunud vanad riided ei peakski tuule käes üldse vastu, räägib endamisi vana aken. Ja, seda arvad sina, ütleb Pink. Pole see päris nii, et pakud ainult istet. Vaata, mitu viisakat sõna sa kokku saad, mis minu sisse on kraabitud ja lõigatud. Rohkem kipud ikka arvamuste tahvel olema kui Pink, ainult selle vahega, et neid arvamusi sa jäädki endas kandma. Aga vestlusi saaksid sa küll lõputult kuulata, kui kõik need jutud, mida ma kuulma olen pidanud, kirja panna, siis saaks väga kirju ja paksu raamatu. Vana aken kuulab Pingi juttu ning jääb mõne aja pärast tukkuma. Korraga ehmatab vana aken ennast hirmsa klirina peale üles. Nüüd märkab ta, et üks tema 3 klaasist on katki. Viskame ülejäänud ka katki, kuuleb vana aken, kuidas maja nurga tagant piiluvad poisid omavahel kurja plaani arutavad. Ei lähegi aega palju mööda, kui vana aken näeb, kuidas kivi otse tema poole vihiseb ja teise klaasi kildudeks lööb. Nii kiiresti kui vähegi suudab, ajab vana aken ennast püsti ja jookseb minema. Juba vihisebki tema suunas järgmine kivi. Hädavaevu jõuab ta nurga taha hüpata, nii et kivi tabab vana akna kukalt ning viimasel klaasil õnnestub terveks jääda. Vana aken tõttab mööda tänavat edasi, et ebasõbralikust hoovist võimalikult kaugele jõuda. Lõpuks on vanal aknal jaks otsas ja võhm väljas. Enam ta edasi ei jõua minna. Ta toetab ennast poe kõrval oleva puunajale ja jääb sinna seisma. Vaata, sellest vanast risust oleks meile veel kasu. Siit me saame ju ühe täiesti terve klaasi. Aga raami, selle saeme juppideks. Hea vana kuiv puu, säriseb ahjus kuuma leegiga. Kuuleb vana aken, kuidas üks papi enda kõrval seisvale eidekesele oma häid mõtteid jagab. Mis sa tullest nüüd saiga hakkad jändama? Kirvega lüüme juppides. Vana aken naila täis, ega sellega või saagi lõhkuda, ütleb eideke. Nüüd haarab papi vana akna enda kätte, nokib sealt lahtised killud välja, võtab akna kaenlasse ja hakkab sellega edasi minema. Eideke tema kõrval arvab, ehk peaks kõik naelad sellest risust välja juurima, enne kui ta ahju ajada. Ahjule võiks ju ikkagi ainult fileed pakkuda. Oodake, pidage kinni, oodake, kuulevad papi ja eideke selja tagant kostvat hüüdmist. Oodake ometi, kuhu te selle aknaga nüüd lähete? Küsib hingeldades kohale jõudev omanik Vimbet. Mis aknast sa, hea inimene, nüüd räägid? Kas see vana risu kõlba enam muuks kui ahju toppi? Toriseb eideke. See on minu aken, minu toa aken.
mul on tuba praegu täiesti ilma aknata. Andke see mulle kohe tagasi, ütleb omanik Vimbet, tirib oma palju kannatanud aknapapi käest ära ning hakkab sõnagi lausumata kiire sammuga kodu poole minema. Teisel pool teed jäätist limpsivad sõbrad, kes kogu seda tegevust sõnatult ja suurte silmadega jälginud olid, ei suutnud väga hästi aru saada, mida nad just praegu näinud olid. Aga nüüd võtab omanik Vimbet kätte ja asub vana akna kallal ametisse. Kuidas sina küll ära suutsid kaduda, räägib omanik Vimbet samal ajal oma vana aknaga. Jõuan mina koju ja näen ehmatusega juba eemalt, kuidas kardinad tuule käes lehvivad. Kohe aimasin halba, sest sinust, vanast aknast, pole kardinad enam ammu välja lehvinud. Jooksin hetkegi mõtlemata sind otsima, minu vana kallis aken. Kõigepealt parandab omanik Vimbet kõik vana akna lahtised ja logisevad kinnituskohad. Siis paigaldab ta uued hinged, nii et vana aken jälle avanema hakkab. Seejärel värvib ta vana akna valgeks ning paneb talle ette uued säravad klaasid. Pool päeva tuule käes lehvinud vanad pleekinud kardinad olid nii koledasti sakutada saanud, et nendest palju rohkem järgi polnud jäänud kui narmatsevad räbalad. Need võtab omanik Vimbet sootuks eest ära ja sätib ette täiesti uued punaste ja kollaste lilledega kardinad. Vaata, milline aken, milline väärikus. Oi, ja milline sära, milline enesekindlus. Arutavad omavahel uued kardinad, kui nad on üksi silmi enda ees, uues ja säravalt rõõmsat akent silmitsenud.